Nishina human trafficking cases, more than 1000 cases khan enika bishi ase. Kunba ke tu enika forced labor kuribole de. Kunba ke tu agreement bi sign kuribole de. Utu piche de nachare tahan. 3 years agreement, 5 years agreement. Aru kunba ke tu sexual exploitation bi kure. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase hola. To aji ekta khobor loi kena ani di ase. Etu video tu awareness laga video nishina bi hobo. To apni khan etu video tu importance lagise koile sob manu ke share kuri dibi koina janai di ase. Few days back ami khan khobor paise Delhi Eastern Nagaland Students Union lote on 22nd February tahan ekta notice dise ki etu notice tu ki ase koile to tahan ekta young woman teenager ekta maiki ke rescue kurise koi kena ami khan etu jani paise. To etu whole story tu kinika ase koile to ami apni khan ke janai dibo. Delhi Eastern Nagaland Students Union khan pra koa laga hisab te ekta maiki pra ekta chukuri ke loi kena bosti pra loi kena Dimapur te anise koise. To etu chukuri tu late teenage te ase koise, teenager he ase koise. To tai ke loi kena job dibo koi kena Dimapur te anise, ani kena ekta non local ekta maiki ke introduce kuri dise, milai dise koise. To etu non local pra tai ke job dibo koi kena thaka to tai ke loi kena Jaipur te loi jaise koise. Job dibo koi na, kam dibo koi na. To Jaipur te kam dibo koi na loi ja to tai ke wellness spa, ekta spa te kam kuribole di thakise koise. To spa te kam kuribole di thaka laga time te olop din piche te etu chukuri ke, Naga chukuri ke loi kena aru alag jaga te loi jaise koise, Delhi te loi jaise koise. Te Delhi te loi jai kena ekta mota la te introduce kuri dise koise. Tate mota la te introduce kuri dia la homoi te tate etu Naga maiki tu manu laga ghor te kam kuri thakise koise as a housemaid. To koa nishina etu Naga chukuri ke Jaipur para Delhi te anise, Delhi te ani kena tai ke manu la ghor te rakhi kena kam kuribole dise. Enika time te tai verbal and physical abuse bi hoise koina ami khan ke janai dise. Tai realize hoise, tai realize hoi kena tai escape kuribole kurise, tai polai jaise koise maiki tu. To enia kurina phat DENSU khan pra, Delhi Eastern Nagaland Students Union khan pra intervene kurilise, tai ke rescue kuri kena rakhilise. Aru etu kala nohoi kena DENSU laga advisors khan aru Shri Wangpang Konyak, MLA and advisor, tahan pra bi bishi modot dise koina etu bi janai dise. Shri Wangpang Konyak pra tai maiki laga, etu chukuri laga flight bi arrange kuri dise koina etu janai dise. Ekta side te toh mon dukh ase, hoilebi ekta side te toh bishi khushi. Ami khan laga etu Naga chukuri rescue hoi jaise. Etu toh human trafficking ase, aru etu toh crime ase, aru etu kun pra kurise, tai etu jail, more than 7 years of jail, aru fine khan bi khabole etu ase koina janai ase. To etu laga particular incident te ami khan bishi learn kuribole laga ase, aru bishi aware thakibole laga ekta ase. Ami khan laga Nagaland state te saise koile tu unemployment laga problem tu ekta bishi dangor ase. Khali uneducated kala nohoi kena educated unemployed khan bi bishi hoi jaise. Youths khan desperate ase, job pabole laga enka desperate te ase, frustrated te ase. To alag alag jaga te enka job bichai kena jai ase youths khan. To etu laga homoi te etia koa nishina fake agents khan bi bishi ase, fake jobs khan bi bishi ase. Apni khan ke lure kuri kena enka dhukai kena, oh, 40,000 pabo, 50,000 pabo, 60,000 pabo koi kena tate loi jabo pare. Hoilebi tate jai kena reality saise koile etu toh hosa nathake. Enika laga bi bishi ase ajikali. Aro ami sob ke koa nohoi, sob job tu misa ase koa nohoi. Apni khan sob job bahar te jai kena kura tu misa ase koa nohoi. Kunba organization ase, trusted organization, kunba company ase, kunba NGOs khan ase, kunba group ase. Bishi manu ke placement bi di kena ase, aro bishi manu khushi pra kam bi alag alag jaga te bi, India te hobi, outside the country te hobi, alag alag jaga te bi kam bi bishi kuri kena ase. Hoilebi ami etia main point te ki kobole mon ase koile, ami khan bi as an individual, educated individual, ami khan verify bi kuribole janibo lage, research bi kuribole janibo lage. Ami khan blindly pra zik zak zik jabo nalage. Ami khan olop study kuri kena etu kam tu ki laga ase, ki kure, etu khan jani kena parents khan ke hoile bi, students union khan ke hoile bi janai kena enika jaise koile bishi bhal hobo koina janai ase. Koa nishina human trafficking cases, more than 1000 cases khan enika bishi ase. Kunba ke tu enika force labor kuribole de. Ekbar kam de dila piche de, kunba ke tu agreement bi sign kuribole de. Utu piche de nachare tahan. 3 years agreement, 5 years agreement sign kuribole dibo. Utu piche de apni iman dukh pai thakile bi apni ke nacharibo. Tahan agreement de ase to. Enika bi bishi ase de. Aru kunba ke tu sexual exploitation bi kure. To India de bi enika bishi ase de. Etu karne koa nishina ami khan youths khan bishi hoshiar kuribi apni khan kam hoi. Etia to unemployment laga problem bishi ase. Ami khan sob manu bi poisa lage, kam kuribo lage, ghor cholabo lage. Hoile bi at the same time ami khan etu jobs khan choose kura time te, ki ki jobs khan choose kura time te ami khan hoshiar bishi kuribo lage. Ami khan study, research kuri kena ki laga job kuribole ase, kote jabole ase, ami khan study, research kuri kena elders khan ke bi hoda hodi kuri kena enika jaise koile bishi bhal hobo koina etu janai di ase. To lastly, bahar te thaka manu khan ke ekta request kuri dibole mon ase. Ami bi 2 saal bahar te thaki kena ahishe Pune te. To ami khan bahar te thaka time te ami khan la parent body to etu NCF aru etu Students Union body ase. Apni khan para tak to tate registered kuri na thakishe koile etu bishi bhal ase. To ami khan laga benefit karne ase. To ami bi Pune Students Union te serve kuri na aha to experience khan jani pa to bishi bhag students khan kon para registered nokuri na thake na, unregistered members khan he problem face bishi hoi. Etu karne registered kurina thakile apni la benefit, apni bahar te thaka time te, dukh sukh hua time te, Students Union khan ase, to apni khan etu khan te registered kurina thakibo lage koina apni khan sob ke janai di ase. To aji la video te imane ase, apni khan video te khushi paise koile sob manu ke share kuri dibi. Till then, take care and stay safe.